Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, эфиры та изӕры рад. Уӕ рӕстӕгӕй ма бавгъау кӕнут ӕмӕ ацы сахат арвитут махимӕ. Программӕ амондзынӕн ӕз, Къутӕрты Аидӕ. Дзурдзыстӕм ахсджиаг темӕтыл. Уӕдӕ ӕрдз дӕр йӕ кӕнон кӕны ӕмӕ та нӕм ӕрхӕццӕ кӕнынц уазӕлттӕ. Уый тыххӕй тагъд райдайдзӕн хъармгӕнӕн сезон. Нӕ республикӕ йӕхи куыд цӕттӕ кӕны хъармгӕнӕн сезонмӕ, уый тыххӕй мах аныхас кӕндзыстӕм нӕ абоны уазджытимӕ. Аизӕр нӕм ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министры хӕдивӕг Хадыхъаты Алан ӕмӕ Алагиры районы администрацийы инженерон коммуникациты хайады хицауы хӕдивӕг Дудиаты Барис. Уой изӕр хорз, бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут абон махмӕ, рӕстӕгӕй кӕй рахай кодтат. Ӕмӕ фыццаг фарста, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццагӕн ӕмӕ ис бамбарӕн, виппайды дӕр. Зӕгъут ма, кӕд райдайдзӕн хъармгӕнӕн сезон, кӕд ис гӕнӕн уыд? Ну, фыццагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъон, нормативон документытӕ цы нӕм ис ӕртӕккӕ уыдоны тыххӕй. Фыццагдӕр зӕгъдзынӕн, афтӕ Уӕрӕсейы энергетикон министрад рауагъта бадзырд, приказ, зӕгъгӕ. Ма дзы кӕм фыст ис, куыд кӕмӕн хъӕуы цӕттӕ кӕнын, кӕмӕн куыд ӕмбӕлы цӕттӕ кӕнын зымӕгмӕ. Ӕмӕ дзы хауы уырдӕм фыццагдӕр теплоснабжающая организаци кӕй хонӕм. Дарддӕр дзы хауы муниципалон образовани, ӕртыккӕгтӕ та уыдон ТСЖ-тӕ, управляющий компанитӕ ӕмӕ домоуправленитӕ. Ӕмӕ уыцы уынаффӕмӕ гӕсгӕ скӕнынц къамистӕ. Къамистӕ фӕкӕнынц фыццагдӕр, кӕмӕй загътон, теплоснабжающие организацитӕн фӕкӕны муниципальный образование, зӕгъгӕ, администраци местного самоуправления скӕнынц къамис. Кӕдӕм хауы сӕхӕдӕг администраци, сӕ кусджытӕ, теплоснабжающий кусджытӕ, ӕмӕ ма дзы вӕййы Ростехнадзорӕй, федералон службӕ чи у, уыдон. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ фӕкӕсынц, куыд кӕнынц цалцӕг куыстытӕ, куыд ивынц хӕтӕлтӕ, доны хабӕрттӕ дӕр цы ӕлхъывд, донӕн ӕлхъывд куыд вӕййы, уый дӕр сӕрмагондӕй лӕмбынӕг ӕркӕсынц. Ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ иумӕ дыууӕмӕй куыст не сты. Ӕмӕ фыццагдӕр райсынц паспорт, зӕгъгӕ, кӕй хинынц. Ӕнӕ паспортӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн республикӕ дӕр нӕ райсдзӕн и фӕстӕ. Фӕлӕ фыццагдӕр мӕнӕ теплоснабжающие организацитӕ куы райсынц паспорт, и фӕстӕ дыккаг этапӕй та фӕкӕнынц уже муниципалон образованийӕн. Муниципалон образовани та кӕны къамис Ростехнадзоры, федералон службӕ чи у. Ӕртӕккӕ абоны бонмӕ цӕттӕ сты, ӕвӕццӕгӕн, уже сӕдӕмӕ процентмӕ хӕстӕг. Дыууӕ боны ма райсдзысты Дыгуры район, Ӕрӕфы район ӕмӕ ма дзы баззайдзӕн Рахизфарсы район. 15 октябрмӕ хъуамӕ уже мах иууылдӕр районты райсӕм паспорттӕ. Уый размӕ дӕр ма хъавыдтӕн зӕгъын, ӕртыккаг та чи фӕисы, уыдон та домоуправлениты, ТСЖ-ты, управляющий компанитӕ, уыдон дӕр сӕхи куыст фӕкӕнынц лӕмбынӕг. Мӕнӕ стыр хӕдзӕрттӕ чи сты, бирӕ фатертӕ кӕм и, уым мидӕгӕй разводкӕ чи фӕхонынц уырыссагау, сӕ хӕтӕлтӕ уыдон дӕр бацӕттӕ кӕнынц. Уыдон дӕр паспорт фӕисынц, фӕлӕ паспорт уже фӕисынц уже администраци ӕмӕ госжилнадзорӕй. Афтӕ. Ӕмӕ дарддӕр уже кӕронмӕ куы фӕвӕййы уыцы хабӕрттӕ, паспортизаци, зӕгъгӕ, уӕд уже нӕхъӕн республикӕйы уже доклад скӕнӕм Мӕскуымӕ, нӕ республикӕ ома цӕттӕ стӕм, афтӕ. Хъармгӕнӕн сезонмӕ нӕ цӕттӕ сты? Ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ ӕртӕккӕ дӕр зӕгъын, а дыууӕ боны уже мах цӕттӕ уыдзыстӕм. Цӕттӕ уыдзыстӕм. Ома, Герман ӕрдӕбон къамисы кой скодтай, ома саразут сӕрмагонд къамис, уый ӕркӕсдзӕни, кӕм хъӕуы хъармгӕнӕн сезон рӕстӕг, ома фӕкӕсын, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Барис, Алагиры районы дӕр ахӕм къамис конд вӕййы, ӕви куыд, уӕ куыст куыд цӕуы сымахӕн та? Куыддӕр уалдзӕджы сезон фӕвӕййы, афтӕ скӕнӕм уже распоряжений, создать комиссии сымбырд кӕнӕм, бацӕудзӕн Алан куыд загъта, Ростехнадзорӕй, это вӕййы адӕм жилнадзорӕй, нӕхи районы кусджытӕй дӕр вӕййы. Ӕмӕ уыцы къамисы же кусын райдайы, дефектный акттӕ нӕ ӕрбахӕссынц алы организаци дӕр, цы дзы кусдзысты, что нам сӕ плантӕ ӕрбахӕссынц, цы кӕнынмӕ хъавынц, цӕттӕ кӕнгӕйӕ мӕнӕ зымӕгмӕ, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной, же уалдзӕджы райдайынц уыцы комисситӕ, актытӕ, плантӕ бахӕссынц, уыцы ӕркӕсӕм, кӕд нӕ зӕрдӕм фӕцӕуынц, уӕд сын бартӕ раттӕм же кусынмӕ, цӕттӕ кӕнынмӕ. Ома ис зӕгъӕн мӕ 15 октябры райдайдзӕн хъармгӕнӕн сезон. Арфӕ дӕр ракӕнӕм, абон райстой паспорт. На район абон паспорт райста, Росстехнадзоры бафыстой. Мах, махӕн на район дынджыр у, что хохы нам дыууӕ хъӕуы кӕм ис уӕлдадзыгон хӕдзӕрттӕ, Мызурмӕ фегдон, ӕмӕ уым ис центральные отопленитӕ. Мӕ уыдон гыццыл раздӕр райдайынц, уый тыххӕй мӕм раздӕр бауазал кӕнын. Мах цӕттӕ вӕййӕм уже сентябры кӕронмӕ уже хъуамӕ цӕттӕ уой уыцы хъӕутӕ, цӕмӕй отоплени мыййаг бахъуыди, зӕгъгӕ, куы бауазал кӕна ӕвиппайды, уӕд цӕмӕй уымӕ уадзӕм, уый тыххӕй цӕттӕ вӕййӕм, фӕлӕ ма мӕнӕ гӕххӕтты уавӕр Ома мӕнӕ 5 боны рӕстӕг, зӕгъгӕ, уазал фӕд-фӕдыл куы уа, уӕд хъармгӕнӕн сезон райдайдзӕн раздӕр нӕ, уый тыххӕй дӕр ис зӕгъӕн, ныртӕккӕйы уавӕры та цӕгӕйдӕр коронавирус рӕстӕг, пандемийӕй, уый тыххӕй та Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Ӕртӕккӕ уӕхӕдӕгӕй зонут, мӕнӕ ацы вирус, зӕгъгӕ, кӕй фӕзынди махмӕ дӕр. Уый дӕр нӕ тынг бахъыгдардта, фӕлӕ цалцӕг куыстытӕ мах кодтам не ппӕт дӕр. Мӕнӕ фыццагдӕр чи архайы теплоснабжающие организацитеты. Мӕ ныртӕккӕ нӕ республикӕйы сӕрдар Вячеслав Битаров уый дӕр нын афтӕ загъта, скъола ӕмӕ детский садты фыццагдӕр хъарм куыд бауадзат, ёс хабар бакӕнут. Ӕмӕ ёуыл ӕртӕккӕ архайӕм, фӕлӕ абон дӕргъӕй кӕсын ӕмӕ фӕхъармдӕр ис тӕккӕ бон. Мӕ заявкӕтӕ чи сты, мӕнӕ директор, скъолайы директортӕ, мӕ детский сады заведующитӕ, уыдон хъуамӕ тӕккӕ фыссой заявкӕтӕ, заявленитӕ теплоснабжающие организацитӕм. Ӕнӕ уымӕй дӕр тӕккӕ бар нӕй афтӕ раттын хъарм. Ӕмӕ заявкӕтӕ уже абонмӕ уже авд скъолайы, авд детский сады скодтам, уже хъарм бауагътам. Иннӕтӕ нырма нӕма бафыстой заявкӕтӕ. Мӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ир. Ома, уыдонӕй дӕр бирӕ нӕ? Уыды, уыды. Ома, уӕд зӕгъынмӕ фӕнды уый дӕр, ӕмӕ бирӕ хӕттыты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты, уый куыд район, афтӕ нӕ республикӕйы горӕты дӕр, ома бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджытӕ ӕмӕ мӕнӕ домоуправление хонӕм, фӕлӕ разамынддӕттӕг компанитӕ уыдоны хсӕн дӕр фӕзыны цавӕрдӕр быцӕутӕ. Уый тыххӕй дӕр кӕд гӕнӕн ис, уӕд бӕлвырддӕр радзурут, уыцы фарстаты та куыд аиуварс кӕнут, куыд сӕ алыг кӕнут? Ну, быцӕутӕ цы хынут? Быцӕутӕ, зӕгъдзынӕн ӕй мӕхӕдӕг дӕр, кӕмдӕр, зӕгъӕм, мӕнӕ цӕрджытӕ бацӕуынц, уыцы разамынддӕттӕг компанитӕ ӕмӕ фӕзӕгъынц, махӕн та мӕнӕ зӕгъӕм хъармгӕнӕн сезон, ома нӕ райдыдта дӕр куыд, фӕлӕ афойнадыл нӕ уыд йӕ ӕндӕр цыдӕр. Ома бирӕ хӕттыты вӕййы ахӕм фарстатӕ махмӕ дӕр. Мӕ уый тыххӕй мӕ фӕнды бафӕрсын. Ну, афонал исты ахӕм хабар куы рауайы, уӕд мах дӕр мӕнӕ министрад куыд стӕм, уӕд администрацимӕ дӕр фӕдзурӕм, районы дӕр, ам Дзӕуджыхъӕуы дӕр, уым дӕр комитеттӕ ис. Махмӕ Дзӕуджыхъӕуы горӕты администрацийы ис комитет ЖКХ, зӕгъгӕ. Уыдон дӕр бацархайынц, уыдонмӕ дӕр ныффыссӕм, уыдонмӕ дӕр бадзурӕм, кӕд гӕнӕ, уӕд ӕмбырд дӕр скӕнӕм ӕмӕ уыцы хабар рахӕссӕм, цӕй тыххӕй хъаст ма кӕной адӕм, уый тыххӕй кусӕм мах дӕр. Фӕлӕ куыд рауайы, мӕ миййаг исты хабар куы фӕуы, уӕд оперативно, зӕгъгӕ, бацархайӕм. Алы хатт куыст афтӕ ӕнцонӕй ацӕуы кӕмдӕр, уымӕ бӕлвырддӕр кӕсын фӕхъӕуы хъуыддаг. Азӕй азмӕ хъӕддыхдӕр кӕнӕм мах дӕр, архайӕм, Борик дӕр тӕккӕ зӕгъдзӕн, Уже дыууӕ азы размӕ мазутӕй фӕхицӕн стӕм Фиагдоны. Айразмӕ та мызур дӕр уыди мазут. Уый уже цал азы едик рацыди уже? Уже 13 13 азы. О, ой дӕр уже ӕнцондӕр нын махӕй. Цалынмӕ мазут балхӕнай, кӕмдӕр ардӕмӕй железно дӕр сласай, фӕсте транспортировкӕ хохмӕ бакӕ, уый дӕр ӕхцатыл. Ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ мӕнӕ нӕ уынаффӕ чи рацыди, йом ис фыст 336 милуаны рахай кодтой уыцы цалцӕг кӕнын куыстӕн. Ӕмӕ уыцы ӕхца фыццагдӕр рахай кодта муниципалон бюджет чи куыд хонӕм, сӕхӕдӕг администрацитӕ ӕмӕ теплоснабжающие организацитӕ, ТСЖ-тӕ, управляющие компанитӕ Ёсы хца бахардз кодтой сӕхи ремонттӕ цалцӕг куыстытӕн. Ӕмӕ ёмӕй дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мах не ппӕт дӕр бузныг стӕм. Мӕ азӕй-азмӕ, зӕгъын, рӕвдздӕр кусӕм ӕмӕ къуылымпы дӕр къаддӕр вӕййы. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ Алагиры районы кой куы кӕнӕм, уӕд та куыд зӕгъӕм, хи хӕдзӕртты чи цӕры, уыцы адӕмы тыххӕй дӕр зӕгъӕм, уым та хъармгӕнӕн системӕ ма кӕмӕндӕрты йӕхи уыдзӕн, уым алкӕмӕндӕр ис гӕнӕн мӕ йӕхӕдӕг афойнад куыд ӕй бафӕнда, уыд ӕй бакӕндзӕн, фӕлӕ уӕддӕр уым та куыд у хъуыддаг, ӕрзым хи хӕдзӕртты чи цӕры, уыдонӕн? Хи хӕдзӕртты чи цӕры, уыдонӕн алкӕмӕн йӕхи нымайӕн прибортӕ газӕн, йӕхи отоплением. Уыцы сӕхӕдӕг кӕд уже бандзарын фадат вӕййы, сӕхӕдӕг бандзарынц. Уым уже мах махмӕ не нхъӕлмӕ кӕсынц. Цавӕр фарстатимӕ цӕуынц? Ну, сезон куы вӕййы, уӕд ӕрбацӕуынц, кӕмдӕр йӕ квартирӕйы тӕвд нӕ вӕййы, тӕвдӕм нӕ фӕхӕццӕ кӕны. Моцӕ уже мах мах бар вӕййы уый, цӕмӕй сӕмбырд кӕнӕм ресурсоснабжающий организаци, чи тӕвд чи дӕтты хӕдзармӕ, уый. Мӕнӕ хӕдзар райдайӕн кӕм ис, трубатӕ мидӕгӕй кӕс трубатӕ йонгты ресурсоснабжающий это полномочия тынц уырыссагау ёрдӕмты. Мидӕгӕй та уже ТСЖ кӕнӕ управляющий компани отвечать кӕн мидӕгӕй цы хӕцӕлтӕй уыдоныл. Ма сӕ сымбырд кӕнын фӕхъӕуы комиссионы бацӕуын фӕхъӕуы, мӕ фатермӕ мӕ базонын фӕхъӕуы, кӕй аххосӕй нӕ хӕццӕ кӕнырдӕм. Мӕ уыцы вӕййы къуылымпыдзинад сымбырд кӕнынц ӕмӕ сын рахӕссын иу уынаффӕ, мӕнӕ ай аххос у, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый саразын хъӕуы, уый йӕ хъуамӕ сараза, зӕгъгӕ. Махер зӕгъӕм, чидӕр хӕстӕ дӕр, зӕгъӕм, хъармгӕнӕн сезон райдыдта ӕмӕ фӕлӕ хӕстӕ дарынц чидӕртӕ. Уыдонӕн та министрадӕн истӕмӕй уӕ бон фӕкӕсын у, ӕмбарынӕй уый сымахмӕ уыйас дӕр нӕ хауы, фӕлӕ уӕддӕр куыд сӕм ис фӕкӕсӕн уыцы адӕммӕ та? Куыннӕ, куыннӕ. Бериосы фарста махмӕ куы рбахауы, Битарты лӕппумӕ дӕр ныффыссынц, уый махмӕ ӕрбарвиты ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ дӕр мах рахӕссӕм нӕхи къорды мидӕг дӕр, и фӕстӕ администрацимӕ дӕр, и фӕстӕ ресурсоснабжающей организаци кӕй хонӕм, йомӕ дӕр. Мӕ сӕ хӕс чи у, кӕмӕн йӕ бон нӕу уыйбӕрц бафидын виппайды, уӕд ын реструктуризаци скӕнӕм афтӕ дӕр. Стӕй ма кӕд гӕнӕн и, уӕд малоимущитӕ дӕр вӕййынц ахӕмтӕ. Уыдонӕн дӕр баххуыс кӕнынц нӕ бон цы уой закъонмӕ гӕсгӕ йой скӕнӕм. Афтӕ. Ома ис гӕнӕн ӕмӕ сабыргай бафидой, нӕ зӕгъӕм? Сабыргай, о, сабыргай. Реструктуризаци ахӕйттӕ сӕ кӕнынц афтӕ ӕмӕ сӕ алы мӕй дӕр сӕ йӕ бон куыд у, афтӕ фиды. Уый Алагиры районы дӕр афтӕ у ныртӕккӕ, нӕ? Ома уыдон дӕр афтӕ цӕуы? Алы организаци дӕр афтӕ, кӕд бацӕуынц, балӕгъстӕ кӕнынц сын, мӕ бон бафидын нӕ зӕгъгӕ, уӕд сын уӕд сын фӕзӕгъынц, ӕмӕ судмӕ ма бахӕццӕ уой гӕххӕттӕ. Уый тыххӕй сын рӕстӕг раттынц сӕхи потребитель йӕхӕдӕг сӕ зӕгъа, уыцы рӕстӕгмӕ сӕ бафиддзӕн, зӕгъгӕ, мӕ сӕ адих кӕнынц. Цалынмӕ полгода ӕмӕ афӕдзмӕ дӕр вӕййы адих сын сӕ кӕнынц, мӕ сӕ афӕдзмӕ сабыргай фӕфидынц. Ӕмӕ зӕгъӕм, ӕппындӕр хцайы фӕрӕзтӕ нӕй адӕммӕ, нӕ? Уӕд та куыд ис гӕнӕн? Алыг кӕнӕн ӕй ис, уӕд газ дӕр афтӕ закъонмӕ гӕсгӕ уый ис бакӕнӕн? Ну, ахӕм хабар нырма нӕма ӕрцыди махыл, нӕ адӕмыл. Фӕлӕ закъонмӕ гӕсгӕ о, афтӕ у. Хӕстӕ кӕмӕн ис, фӕлӕ ӕнӕ дыууӕртӕ сомы фӕдыл ӕй нал лыг кӕндзысты, фӕлӕ азӕй-азмӕ куы нӕ фида, уӕд сӕ бон дӕр у. Фӕлӕ нырма афтӕ не рхауди. Бамбӕрстон. Зымӕгы рӕстӕг тем более. Бамбӕрстон. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Ӕнӕмӕнгӕй бамбӕрстам ӕй. Ныр 15 октябры райдайдзӕн хъармгӕнӕн сезон. Иттӕг раст. Бузныг. Уӕдӕ дарддӕр та цыбыр рекламӕйы фӕстӕ фембӕлдзыстӕм. Азӕй-азмӕ нӕ царды ӕрцӕуынц цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ. Ӕмӕ уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, раст у. Уымӕн ӕмӕ уыцы ивддзинӕдты фӕрцы ивӕм нӕхӕдӕг дӕр. Иу ныхасӕй, размӕ цӕуӕм. Ацы аз дӕр нӕ царды мӕнмӕ гӕсгӕ арф фӕд ныууадздзӕн. Бирӕтӕ нӕ алы уавӕртӕм гӕсгӕ аивтой сӕ хъуыдыкӕнынад, иуӕй-иутӕ та суанг сӕ царды фӕткӕвӕрд дӕр. Уӕдӕ уыцы ивддзинӕдтӕ ахуыры къабазыл дӕр фӕбӕрӕг сты. Пандемийӕйы рӕстӕг куыд скъоладзаутӕн, афтӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕн дӕр сӕ ахуыры фӕтк фендӕрхуызон. Зонындзинӕдтӕ исын райдыдтой дӕрддзӕф дӕр хуызы, ома студенттӕн парӕтӕ райдыдтой кӕнын сӕ хӕдзӕртты интернеты фӕрцы. Уый фӕдыл не сфӕлдыстадон къордмӕ равзӕрд бирӕ фарстатӕ. Куыд ахады дӕрддзӕгмӕ хуызы ахуырад скъоладзаутыл, стӕй, зӕгъӕм, ӕхца чи фиды ахуырӕн, уыдоныл та куыд сахадыдта? Цӕмӕй уыцы хабӕрттӕ бӕлвырддӕр базонӕм, уый тыххӕй мах ӕрбахуыдтам Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты пресс-службӕйы разамонӕг Цӕрикъаты Оксанӕ, Хӕххон-металлургон институты ахуырады разамынды сӕргълӕууӕг Олысаты Оксанӕйы ӕмӕ Хӕххон аграрон университеты экономикон планкӕнынад ӕмӕ ӕлхӕдтыты хайады разамонӕг Гӕбулаты Зауырбеджы. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбадзыстут, уый тыххӕй уӕ рӕстӕгӕй кӕй фӕхай кодтат. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд бӕлвырддӕр аныхас кӕнӕм, мӕнӕ дистанцион ахуырад кӕй хонынц, уый тыххӕй. Стӕй мӕ фӕнды уыйадыл дӕр ма аныхас кӕнӕм, мӕнӕ ӕхца чи фиды, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕн уыдоны тыххӕй дӕр. Ома ныртӕккӕ уыдонӕн та сӕ ахуыр куыд цӕуы, ома ӕмбарынӕй хӕдзӕртты, мониторты, ахуыргӕнджытӕ та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон дӕр кӕм сӕ куысты бынӕтты, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ ӕхца чи фиды ахуырӕн, уыдон куыд фидынц, фӕкъаддӕр сын никӕд мыййаг сӕ фыст, уымӕн ӕмӕ ӕз мӕнӕ бадын, фӕлӕ нӕхимӕ. Ома лекцитӕ кӕм телефоны ӕрбарвитынц, уый тыххӕй кӕд бӕлвырддӕр ис гӕнӕн уыд. Уым ма мын зӕгъут, кӕд гӕнӕн ис уыд. Фиццагидӕр фӕндуй зӕгъун, ӕма ачи анз хумӕтӕг ку нӕ адтӕй ӕппундӕр, айдагъ ахуради ка нцӕ, уонӕн нӕ, фал ӕгас Уӕрӕсе, ӕгас дуйней дӕр хумӕтӕг цард нӕ хумӕтӕг царди минеугити нӕ бахаудтан. Ма мӕнӕ чи зӕгъун гъӕуй уой, ӕма ахуради гъуддӕгути ка адтӕнцӕ университетти, етӕ хъӕбӕр тагъдӕй сӕхе бавдистонцӕ, куд ӕнгъезуй тагъд куст искӕнун, мӕнӕ дистанционный формат кай, уоми. Зӕрдӕрохсӕй нӕ хизтам, фал уӕхӕн хабар ӕрцудӕй, ӕма рацӕун гъудӕй уордигӕй. Ма чи зӕгъун гъӕуй, уой мӕнӕ мӕ фарсмӕ ка бадунцӕ, етӕ зӕгъдзӕнцӕ, еунӕг бон дӕр мӕнӕ учебный процесс ка е не рлӕудтӕй. Уой туххӕн ӕма уайтагъддӕрӕй мах очный формат кай, уордигӕй рацудан дистанционный форматмӕ. Ма мӕнӕ и терминтӕбӕл фӕндуй ма ӕрлӕуун, уой туххӕн ӕма ку фӕззӕгъӕм мӕнӕ дистанционный технологити туххӕй, уӕд е ӕй мӕнӕ Уӕрӕсей федералон закон кай ахуради туххӕй. Уоми финст ес, уома цӕхуӕн формитӕ ес ахуради. Ес очная, очно-заочная ӕма заочная форма. Ӕма мӕнӕ дистанционный технологитӕ ка нцӕ, етӕ форма нӕ нцӕ, фал ӕнцӕ технологи. Ӕма етӕ уой сӕ бонӕй ахуыргӕнӕгӕн кӕнун очный дӕр, заочный дӕр ӕма иннеми дӕр. Ма мӕнӕ дистанционный технологи кай, е ӕппундӕр хас нӕ цӕуй, мӕнӕ еумӕ ӕмрӕнгъӕ ку зӕгъӕм, мӕнӕ заочная форма обучения, уӕд ӕмрӕнгъӕ нӕ цӕунцӕ. Уой туххӕн ӕма мӕнӕ сӕ кусти медӕгӕ цӕйбӕрцӕ цӕуй, етӕ ӕмхузӕн ӕппундӕр нӕ нцӕ. Заочная форма обучения был ку фӕдздзорӕн, уӕд уоми фулдӕрӕй мӕнӕ индивидуалон ку студенттӕн. Мӕнӕ очная форма дистанционной технологии хӕццӕ ба. Ахургӕнӕг куд берӕ куста студентти хӕццӕ, уомӕй минкъийдӕр нӕ, фал ма мӕнӕ зӕгъдзӕнцӕ, кӕд фулдӕр ма косунцӕ студентти хӕццӕ, уой туххӕн ӕма айдагъ е парӕ нӕ косуй, фал ма ӕгас бон изӕри уӕнгти цӕуй дзубандитӕ, куст студентти хӕццӕ, уой туххӕн ӕма финсунцӕ алли мӕнӕ коммуникационный технологитӕ ка нцӕ, уонӕми ахургӕнӕгмӕ финсунцӕ ӕма дзуапп дӕттуй. Ӕма мӕнӕ фарастибӕл ӕрбацудтӕн парӕмӕ, зӕгъӕм, еуӕндӕсебӕл ба рацудтӕн, уӕхӕн гъуддагӕй се нӕ цӕуй, фал ӕгас бон цӕуй куст. Ӕма ӕнӕмӕнгӕ е заочная форма нӕй, фал куст очная формӕ куд гъуама цӕуа, уотӕ цӕуй ӕцӕг дистанционный технологити хӕццӕ. Ӕма уомӕ гӕсгӕ мӕнӕ ечи фарстатӕ айдагъ мах республики нӕ дӕттунцӕ, фал ӕгас Уӕрӕсей мӕнӕ иннӕ паддзахадти дӕр фарс цӕуй ма алкӕми дӕр дзуапп цӕуй уӕхӕн. Мӕнӕ качество ахурадӕн кӕд минкъийдӕр нӕ фӕцӕй, уӕд цӕмӕй фӕмминкъийдӕр уа и ӕхцай туххӕй дзубанди, уӕхӕнӕн си гъуддаг нӕййес. Кӕд фӕмминкъийдӕр ӕй, удта студентти бонӕй раттун фарста, уотӕ цӕмӕй гъуддаг. Хъотхохой металлургон институт та уыцы хъуыддаг куыд ӕвзӕрст цӕуы, кӕд гӕнӕн ис, уӕд Оксана? Ӕз разы дӕн, Оксана цы загъта, уыцы ныхӕстыл. Нӕ республикӕйы ахуырад, стӕй йӕ ахсджиагдӕр фарстатӕ ӕртӕккӕ, мӕнӕ куыд загъта Оксана, баст сты ӕппӕтдунеон бӕллӕх коронавирусимӕ. Ӕмӕ уыцы коронавирусмӕ гӕсгӕ ахуырдонтӕ дӕр рацыдысты фылдӕр дистанцион ахуырмӕ. Ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ӕгас Уӕрӕсейы ахуырдонтӕ дӕр сты ахӕм форматы ахуыр кӕнынц сӕхи хъуыдыйӕ нӕ. Уымӕн ӕмӕ сӕм Роспотребнадзоры фӕстагдӕр профилактикон рекомендацитӕ зонӕм сӕ уыцы рекомендацитӕ, студенттӕ бирӕ ма ӕмбырд кӕной сӕ социалон дистанци цӕмӕй фылдӕр уа, дезинфекциимӕ цы домӕнтӕ ис, ахуыргӕнджыты кармӕ цы домӕнтӕ ис, се ппӕт сӕ нӕ нымайдзынӕн, зонӕм сӕ иууылдӕр ӕмӕ мах институт дӕр йӕ ацы уӕззау, зын, вазыгджын уавӕры ӕнӕниз цардыуаг бахъахъхъӕныныл архайы ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ хӕххон хӕдзарадон университет дӕр афтӕ у, махмӕ ис ахуырад ӕмхӕццӕ форматы, очный, с дистанционными элементами афтӕ схонон. Мӕнӕ йӕ фидыны фарстайыл куы дзурӕм, уӕд та зӕгъӕн ис, ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы наукӕйы ӕмӕ зонады министерствойы мӕ гӕсгӕ ӕстдӕсӕм азы барамынд уырыссагау о величине нормативных базовых нормативных затрат йом ныхас цӕуы, зӕгъӕм, ахуыргӕнинаг исы зонындзинӕдтӕ очный кӕй хонӕм, уыцы форматы, кӕнӕ та дистанционный кӕй хонӕм, уыцы форматы. Паддзахад хардз кӕны иухуызон ӕхцайы бӕрц. Очный дӕр, дистанционный дӕр, уӕлдай дзы нӕй. Фӕлӕ кӕд ныййарджытӕй искӕйы фӕнды бӕлвырддӕр ӕркӕсын уыцы фарстамӕ, та сӕ ӕвӕццӕгӕн баздӕхын хъӕуы ахуырдонмӕ ӕмӕ уым сбӕлвырд кӕндзысты, се хца кӕй фидынц, уый цӕуыл хардзгонд цӕуы, уый. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕм куы ркӕсой, уӕд ӕй бамбардзысты, сӕ домӕнтӕ бынтон раст кӕй не сты, уый. Фӕлӕ ма ам зӕгъын хъӕуы мӕ ныййарджытӕ институты хицауадимӕ бардзырд куы бафыссынц, уӕд ма уым вӕййы индекс кӕй хонынц, инфляционный процент кӕй хонынц, ёй. Ӕмӕ ацы аз коронавирусмӕ гӕсгӕ паддзахад уыцы индекс дӕр нӕ бафтаудзӕни ахуыргӕнинӕгтӕн. Стӕй ма уыимӕ зӕгъын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, уый дӕр ӕмӕ проф Роспотребнадзормӕ домӕнтӕ дӕр ис, ӕрмӕст рекомендацитӕ нӕ. Уыцы домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ студенттӕ уой маскӕты, дезинфектортӕ, температурӕ барӕнтӕ, санитайзертӕ, цыдӕртӕ ӕххуысгӕнӕн ӕрмӕг. Уый дӕр Роспотребнадзоры домӕнтӕм гӕсгӕ институт хъуамӕ йӕхӕдӕг бафида. Уымӕ гӕсгӕ уый дӕр у тынг вазыгджын хабар. Хъуамӕ йӕ ныййарджытӕм барой. Бӕргӕ афтӕ куы уаид, мӕ куы фестиккам абон раздӕры хуызӕн аудиторийы комкоммӕ. Фӕлӕ гуыцыл бабыхсын хъӕуы. Ома рӕстмӕ бамбарут, Зарбег, ныр та мӕ домӕ дӕр ратдзынӕн фарста. Афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ сӕрмагондӕй ӕхца цымӕ кӕдӕм цӕуынц, нӕ мӕнӕ чи фиды фӕрӕзтӕ уыдоны тыххӕй, фӕлӕ мӕнӕ ныртӕккӕ коронавирусы рӕстӕг, ома куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ куыд фыстой, афтӕ цӕуынц, нӕ? О. Уый бамбӕрстон. Уӕдӕ ма мод фӕнды бафӕрсын, дистанцион хуызы ныртӕккӕ куыд ахуыр кӕнынц ахуырдзаутӕ, уыдоны тыххӕй дӕр Зауырбег Ӕмӕ нӕ Хӕххон аграрон университеты та куыд цӕуы, уӕд куыст фӕивта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕгӕйдӕр фӕивтаид, фӕлӕ уӕддӕр. Ацы низ куы апарахат и канд Уӕрӕсейы, канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дунейыл, уӕд Нӕ институты разамынд дӕр мӕнӕ нӕ хицауад хъӕууон хӕдзарады министрад, Уӕрӕсейы Федерацийы хъӕууон хӕдзарады министрад бардзырд ӕрвыстой ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дӕрддзӕф ахуырадмӕ рахизын кодтам нӕ студентты йӕ тӕккӕ райдайӕнты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕттӕдӕр уыдыстӕм уыцы хабармӕ, цыдӕр фарстаты, кӕцыдӕр фарстаты нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ мӕнӕ дӕрддзӕф ахуырадӕн цы мадзӕлттӕ хъуыди интернеты тыгъдады, мӕнӕ электронная информационная среда кӕй фӕхонынц уырыссагау, уый нӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕттӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕнӕ нӕ университеты уыцы домӕн рагӕй ис алы университетмӕ дӕр. Фӕлӕ ацы низы тыххӕй тынг бирӕ адӕм хизын райдыдтой интернеты тыгъдадмӕ сӕ кабинеттӕм. Ӕмӕ цӕмӕй ахуырад ма фӕкъуылымпы уа, уый тыххӕй мӕнӕ дӕ фарста ӕмӕ уый размӕ цы фарста лӕвӕрдтай, ӕхца кӕдӕм цӕуынц ӕмӕ куыд цӕуынц, цы хца райсӕм ахуыргӕнинӕгтӕй, уыдонӕн сӕ кӕцыдӕр хай уыцы хъуыддагыл дӕр ацыди. Цӕмӕй ахуырад ма рлӕууа, уый тыххӕй фӕуӕрӕхдӕр кодтам нӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ фӕтыхджындӕр кодтам нӕ техникӕ, цӕмӕй нӕ ахуырады цыд иу мисхал дӕр ма баурома. Уымӕй уӕлдай мӕнӕ иннӕ университетты дӕр куыд цӕуы хъуыддаг, махмӕ дӕр афтӕ Роспотребнадзоры домӕнтӕм гӕсгӕ хи бахъахъхъӕнынмӕ цыдӕриддӕр хъӕуы, уыдон ӕлхӕнӕм, студенттӕн ӕмӕ сӕ кусджытӕн уарӕм. Ӕмӕ, зӕгъӕм, кӕйдӕр гӕнӕн ис ныййарджытӕй ӕмӕ сӕ фӕнды мӕнӕ цы хцайы фӕрӕзтӕ фидынц, уыдон йӕ фӕкъаддӕр кӕнӕ ӕндӕр исты гӕнӕн. Уымӕн ныртӕккӕйы рӕстӕджы ис исты гӕнӕн? Уый тыххӕй уын тӕккӕ афӕлвардзынӕн бамбарын кӕнынмӕ. Мӕнӕ Уӕрӕсейы Федерацийы закъонмӕ гӕсгӕ бардзырд чи у, ныййарӕг йе та студент йӕхӕдӕг университеты хицауадимӕ куы бафыссы, уӕд уым вӕййы ахуыры формӕ дӕр фыст ӕмӕ цы рӕстӕг ахуыр кӕндзӕни, уый цӕй аргъ уыдзӕни, уый дӕр дзы фыст вӕййы. Мӕ ныртӕккӕ уыцы аргъ чи у, уый та ӕвӕрд ӕрцӕуы, мӕнӕ бындурон ӕргътӕ кӕй хонынц, уӕлдӕр ахуырад ӕмӕ зонады министрад цы бындурон ӕргътӕ сӕвӕры, уыдонмӕ гӕсгӕ вӕййынц. Мӕ дзы афтӕ загъди уыцы нормативон гӕххӕтты. Университет аргъ куы вӕра ахуырӕн, уӕд хъуамӕ уыцы бындурон ӕргътӕй къаддӕр ма уа. Ӕмӕ институтӕн йӕ бон ӕрмӕстдӕр иу йӕхимӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ фӕрӕзтӕ куы фаг кӕна, цӕмӕй паддзахады хӕрдзтӕ сыхгӕна, йӕ уӕд ӕй йӕ бон у ӕрхизын кӕнынмӕ гыццыл аргъ. Ӕнӕ уымӕй йын ахӕм бар лӕвӕрд нӕй. Фӕлӕ нӕ паддзахад чи у, уый ацы аз мӕнмӕ гӕсгӕ хорз хъуыддаг бакодтой ӕмӕ ацы аз цы бындурон ӕргътӕ ӕвӕрд ӕрцыди, Уыдон баурӕдтой ӕмӕ загътой, фароны ӕргътӕм гӕсгӕ сӕвӕрут уӕргътӕ, институттӕн ахӕм бар радтой. Ӕмӕ афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд иу 3-4 мины къаддӕр уыдысты фарон ӕргътӕ. Ома нӕ фӕуӕлдӕр сты нӕ Ома сӕ фаронимӕ бауромын абаргӕйӕ. кодтой фарон ӕргътыл. Ӕмӕ мткӕй райсгӕ мӕнӕ дистанцион ахуырады кой куы кӕнӕм, уӕд мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет дӕр куыд зонын, афтӕмӕй мӕхӕдӕг дӕр магистратурӕйы мӕнӕ махмӕ афтӕ у, зӕгъӕм, фыццаг бон ахуыр кӕнӕм ӕмӕ ӕрбацӕуӕм, маскӕты куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй ӕрбадӕм, дарддӕр та дистанцион иннӕ бон, ома кӕцыдӕр ахуыргӕнджытӕ равзӕрстой сӕхицӕн ахӕм уавӕртӕ. Уый Мӕнӕ мах университети кудӕй уйун радзордзӕн, цуппӕрӕймаг сентябри ярдӕмӕ махӕн очной форми ка ахур кӕнунцӕ, ечи студенттӕ нӕ рацудӕнцӕ дистанционныймӕ, фал цӕунцӕ университетмӕ, аудиторити бадунцӕ ӕма лекцитӕ ӕндӕртӕ син практические занятитӕ ка нцӕ, уони син кӕсунцӕ ӕма кӕнунцӕ. Фал махӕн хуннуй очная форма с элементами дистанционного обучения. Ома хестӕрдӕр ахургӕнгутӕ ка нцӕ, етӕ ӕхсай фондзей фулдӕр анз кӕмӕн цӕуй, етӕ айдагъ мах университети нӕ, фал Уӕрӕсей ӕгас университети дӕр, етӕ косунцӕ сӕ хӕдзӕрттӕй. Ахуради гъуддаг нӕ лӕууй, фал ӕй дистанционно сӕ гъуддаг кӕнунцӕ. Заочная форма, очно-заочная форма ка нцӕ, етӕ ба дистанционные нцӕ. Ӕма Мӕнӕ сентябри ардӕмӕ алли сӕумӕ дӕр студенттӕ, волонтертӕ лӕуунцӕ ма маскитӕ дӕттунцӕ, ечи маскитӕ университет ӕхуӕдӕг балхӕнуй ӕма ахургӕнгутӕн дӕр, студенттӕн дӕр, ӕгасемӕн дӕр дӕттунцӕ, цӕмӕй цӕмӕ уа, сӕхе цӕмӕй гъӕуай кӕнай уӕхӕн гъуддӕгутӕ. Уомӕй фӕстӕмӕ ма санитайзертӕ ес алли ӕрбацӕуни дӕр, алли корпуси дӕр университети, удта алли ӕрбацӕугӕн дӕр йӕ температурӕ ма кӕсунцӕ ӕма устурин ку уа, уӕд ӕй университетмӕ нӕ уадзунцӕ, фал ӕнӕнез ку уа, уӕд фӕстӕмӕ ӕрбацӕудзӕнӕ. Уый куыддӕр университетмӕ бацӕуай, афтӕмӕй? Хо. Ома цалдӕр хатты мӕхӕдӕг уыдтӕн, мӕ раст зӕгъгӕ ма ӕрвыстой маскӕ ӕлхӕнынмӕ. Уоми ӕнгъезуй зӕгъун, ӕма кӕд ӕвӕджи фӕстагдӕр ӕрбацудтӕ, уой туххӕн ӕма фиццагидӕр гъуддаг ӕй уоми, ӕма маски хӕццӕ гъӕуама ӕрбацӕуа студент, ка ӕрбацӕуа е. Уый ныртӕккӕ Фал цумам ба ес, ӕма алкӕддӕр ситуаци ба фӕйнӕхузи фӕууй, ӕвӕджи си на адтӕй. Фал сӕйрагдӕр гъуддаги уой медӕги ӕма ке нӕ бауагътонцӕ. Уой туххӕн ма университетӕн фиццагидӕр бунати ей ӕма ӕнӕнездзийнадӕ уа. Уой туххӕн ма нурима мах лӕмбунӕгӕй ку не ркӕсӕн ечи гъуддаг, уӕд айдагъ еунӕг сӕйгӕ нӕ уодзӕнӕй, фал университет Хуцау багъӕуай кӕнӕд, фал ӕй ку не кӕнонцӕ, е фуддӕр гъуддаг ӕй. Ӕма маскӕ балхӕнун устур гъуддаг нӕй, ма уой бӕсти маскӕ балхӕнджинам, фал студенттӕ ба аудиторити бацӕнцӕ. Бамбӕрстон. Зарбег, сымахмӕ та уыд куыд у дистанцион хуызимӕ алцыдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй конд цӕуы? Абоны боны кой куы кӕнӕм, уӕд нӕ студенттӕ ахуыр кӕнынц комкоммӕ. 65 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы кусджытӕ сты сӕ хӕдзары ӕмӕ сӕ хӕдзарӕй кусынц. Роспотребнадзоры бардзырдмӕ гӕсгӕ сӕ фӕстаг бардзырдтӕй иумӕ гӕсгӕ уӕлдай пайда цы кусджытӕ сты, 65 аз кӕуыл цӕуы, уыдон ректоры бардзырдмӕ гӕсгӕ куыстмӕ хуынд ӕрцыдысты, фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ Согуйы дӕр, ГМИ дӕр куыд у, афтӕ институтмӕ ӕрбахизӕны алы адӕймагӕн дӕр барынц йӕ буары тӕвд. Гыццылдӕр фылдӕр куы уа, куыд ӕмбӕлы, уымӕй, уӕд сӕ ӕрвитынц хӕдзармӕ. Ӕнӕ маскӕтӕй цӕуыны бар нӕ дӕттӕм. Уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр иу адӕймаджы рынчынӕй куы бауадзӕм, уӕд нӕ куыст бынтондӕр фӕкъуылымпы уыдзӕни ӕмӕ уый ацы бон никӕй хъӕуы ӕппындӕр. Ӕмӕ уӕд мӕнӕ уыцы ног технологитӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ куыд цӕуы ахуырад, уӕд мӕнӕ зонындзинӕдтӕ та уӕд куыд исынц? Хуыздӕр кӕд зӕгъут мӕнӕ уӕхӕдӕг, ома фылдӕр рӕстӕг сын и ныр ӕмӕ сӕхӕдӕг кусдзысты фылдӕр сӕхицӕн дӕр, фӕлӕ уӕддӕр зонындзинӕдтӕ хорз исынц ахуырдзаутӕ? Гыццыл раздӕр мӕнӕ Ома уый тыххӕй дӕр ма мӕ зӕгъын фӕнды, зачеттӕ кӕй хонынц, уыдон та куыд дӕтдзысты, уӕд уыдон дӕр афтӕ дистанцион хуызы? Лӕвӕрдтан сӕ. Мах дипломный куыстыты дӕр ма ачанс лӕвӕрдтан им дистанционный. Дипломный куыстыты та афтӕ Университете есть электронная информационная образовательная среда. Ӕма ечи билеттӕ куд фӕуунцӕ, уотӕ ма билет зӕгъуй, зӕгъӕм, дӕсӕймаг. Ма есуй, ма ечи фарстатӕ балудта дзуапп дӕттуй. Ӕма камерӕ ба уотӕ ивӕрдӕй, ӕма нӕ бон ӕй инун ӕгас авар, кӕми студент ӕма чи косуй, куд косуй, е ба мӕнӕ шпаргалки дӕр ка нцӕ, уони куд нӕ инунцӕ. Уӕхӕн гъуддагӕн си нӕййес гӕнӕн. Ма уотемӕй лӕвӕрд цудӕнцӕ. Ӕма сӕ мах уотӕ нӕ зӕгъӕм, ӕма дистанционный тӕккӕ хуӕздӕрӕй мӕнӕ цӕмӕ чи нӕ фӕндуй кӕнун, уой. Фал нур бал ситуаци уотӕ, ӕма идарддӕр дӕр ӕнӕмӕнгӕ дистанционный технологитӕ ка нцӕ, етӕ некумӕ рандӕ уодзӕнцӕ, нӕ хӕццӕ уодзӕнцӕ. Фал мӕнӕ ма нӕ Уӕрӕсей президент куд загъта Владимир Путин, дистанционный технологи уодзӕнӕй, фал аудиторный куст ка, е ба уӕддӕр уодзӕнӕй сӕйрагдӕр ӕма еумӕйагӕй ба уоми дӕр хуарз гъуддӕгутӕ ес, уоми дӕр хуарз гъуддӕгутӕ ес ӕма сӕ хуӕздӕр хъаппӕ ка уой син гъӕуама райсӕм ӕма е ба ахургӕнӕг дӕр хуарз уа, студент дӕр фулдӕр гъуддӕгутӕ еса. Бамбӕрстон. Хӕххон метеорологон институт тыххӕй дӕр ма мӕ Оксана ныхас кӕнын фӕндыди. Куыд зонын, афтӕмӕй практикон ахуырты дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕййы. Нӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ныртӕккӕ фӕкъаддӕр кӕндзысты, нӕ? Уыдонимӕ та. Къаддӕр сӕ нӕ фӕкодтам. Уый хуыйны учебный план, ӕмӕ мах уыцы планы цы сахӕттӕ вӕрд и, уыдон куы фӕкъаддӕр кӕнӕм, уӕд ныййарджытӕ зӕгъдзысты, мах ӕхца цӕмӕ фидӕм. Фӕлӕ цы сахӕттӕ ис планывӕрд, уыдон дистанцион нӕ уой, комкоммӕ ахуыр уой, фӕлӕ хъуамӕ студенттӕ ӕгасӕй дӕр сӕхирдыгӕй фӕкӕной нӕ уыцы сахӕттӕ. Мах дӕр иуыл архайӕм, цӕмӕй ахуырадӕн йӕ хӕрзхъӕддзинад ма фӕцуда. Дистанцион ахуырад ууыл дзурӕг нӕу, ӕмӕ ӕвзӕрдӕр хуызы занятитӕ цӕуынц. Ӕппындӕр ууыл дзурӕг нӕу. Студентмӕ уыны, ӕз студенты уынын, нӕ бон ныхас кӕнын у, йӕ бон фарстатӕ раттын у, ӕз дӕр ын дзуапп ратдзынӕн. Махмӕ ахӕм аудиторитӕ ӕмӕ занятитӕ дӕр мах стӕм технический университет. Нӕ гуманитарон университеты гыццыл ӕнцондӕр у. Махмӕ та ахӕм занятиты хуызтӕ и, кӕцытӕн дистанционно нӕй гӕнӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ вӕййы, стӕй бирӕ студенттӕ иу ран бадын гӕнӕн дӕр нӕй. Мӕнӕн вӕййы афтӕ, что ӕртӕ аудиторийы дӕр бадынц, ӕмӕ дзы иу аудиторийы лӕууы ахуыргӕнӕг, иннӕ дыууӕмӕты та цӕуы трансляци, фӕлӕ сӕ бон ныхас кӕнын у кӕрӕдзиимӕ. Практикон занятийы хуызтӕ дӕр се ппӕт дистанционно кӕнӕн нӕй. Уымӕй уӕлдай та ма лабораторный занятитӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ цы домӕнтӕ ис, уыдонмӕ кӕсӕм ӕмӕ къаддӕр студенттӕ куыд уой, сӕ социалон дистанци фылдӕр куыд уа, ӕмӕ ма иу хатт зӕгъын, занятитӕн сӕ хӕрзхъӕддзинадмӕ тынг лӕмбынӕг кӕсӕм. Мах ницы уӕлдай ис. Ӕрмӕст мӕн зӕгъын фӕнды, кӕй фӕнды ахуыр кӕнын, уый кӕд фӕнды дӕр ахуыр кодта, дистанцион нӕ уа, комкоммӕ ахуыр уа. Кӕй нӕ фӕнды, уый исты фсон кӕндзӕн йӕхицӕн, кӕдфӕнды. Мӕ уӕлдай нӕу, куыд куса, уымӕ гӕсгӕ нӕ? О. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма мӕ фӕнды зӕгъӕм, бирӕ ныййарджытӕ ныртӕккӕ тыхсысты, ома нӕ сывӕллӕттӕ кӕд сӕ зонындзинӕдтӕ хорз нӕ райсой, исты нӕ бамбарой, уӕд кӕд гӕнӕн ис, уӕд зӕгъат иу цалдӕр ныхас, цӕмӕй ма тыхсой, ӕцӕгӕйдӕр фылдӕр исынц сӕ, зӕгъӕн ис, мӕ куыст тынг нӕ аивта. Университет куд кастӕй студенттӕмӕ, уотӕ уой рази дӕр кастӕй, нур дӕр кӕсуй ӕма кӕссӕнӕй. Мӕнӕ ма мӕ сӕрмагондӕй фӕндуй зӕгъун, мӕнӕ уалдзӕги ӕппӕт дистанционный ахур ку цудӕй, уӕд уӕхӕн бийнонтӕ студенттӕ адтӕй ма сӕмӕ компьютер нӕ адтӕй. Ма мах косгутӕ ка нцӕ, етӕ алли бийнонтӕмӕ дӕр, алли студентмӕ дӕр бадзурдтонцӕ ӕма си иссердтонцӕ ӕртӕй уыйбӕрц студенттӕ мын адтӕй компьютертӕ, ма сӕ университет равардта, ечи рӕстӕги цалдзимӕ дистанционный куст цудӕй, уӕдмӕ, цӕмӕй сӕ куст, сӕ ахур ма лӕууа мӕнӕ компьютер нӕ ес, уомӕ гӕсгӕ. Ӕма кенӕ ба интернет лӕгъуз адтӕй, гъӕуи цӕргӕй ма удта алкӕмӕн дӕр мӕнӕ индивидуальный график кай, уӕхӕн кодтан, цӕмӕй уой фӕсте абон уа раййафон и ахури гъуддӕгутӕ. Ахури туххӕй ба мӕн хъӕбӕр расагътонцӕ. Мӕ баба рохсаг уотӕ зӕгъидӕ. Генерал Гацолаев дӕр горӕти нӕ ахур кодта. Хонхӕй рацудӕй ӕма устур генерал иссӕй. Ӕма ка ахур кӕна, е алкӕддӕр ахур кӕндзӕнӕй. Кӕмфӕнды дӕр сахур кӕндзӕнӕ. Зарбег, ды дӕр афтӕ хъуыды кӕныс? Ӕз дӕр афтӕ хъуыды кӕнын, ахуыр кӕнын кӕй фӕнда, уый хохы цъуппыл дӕр сахуыр кӕндзӕни. Ӕнӕ интернетмӕ, ӕнӕ иннӕтӕй, фӕлӕ мӕнӕ ма нӕ ныхасмӕ иу хъуыддаг бафтаудзынӕн. Ныртӕккӕйы технологитӕ цы фадӕттӕ дӕттынц фӕсивӕдӕн, студенттӕн, ахӕмтӕ ӕз дӕр нырма хӕрзӕрыгон дӕн, нӕ, фӕлӕ мӕ рӕстӕджы дӕр нӕ уыди ахӕмтӕ. Ӕрзӕгъӕм, нӕ университеты ис мӕнӕ электрон чиныгдӕттӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ ӕмӕ дзы дӕ бон у бахизынмӕ Мӕскуыйы хуыздӕр библиотекӕтӕ чи сты, уыдонмӕ интернеты уылты дӕ бон бахизын у, дӕхимӕ нӕ личный кабинет кӕй хонынц, уый уылты бахиз ӕмӕ дӕ дӕ дисциплинӕмӕ цы хуыздӕр чиныг хъӕуы, уый дӕ бон у равзарын ӕмӕ йӕм дӕ бон у ркӕсынмӕ сахуыр кӕн. Ахӕм фадӕттӕ махӕн дӕр куы уыдаид, уӕд чи зоны, ӕмӕ махӕн дӕр ӕнцондӕр уыдаид ахуыр кӕнын. Стӕй ныййарджытӕн дӕр ма ис фадат. Раздӕр сӕ бон афтӕ нӕ уыди, ныр сӕ бон у сӕ хӕдзарӕй бакӕсын, сӕ сывӕллонӕн лекци чи кӕсы, практикон заняти чи кӕны, ӕмӕ сӕхӕдӕг уындзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕххӕст студентты цардӕй нӕ цӕрынц. Ныртӕккӕ студенттӕ кӕмдӕр аивадон къордтӕм нӕ цӕуынц, кӕмдӕр спортивон секцитӕм нӕ цӕуынц, фӕлӕ мӕнӕ гыццыл раздӕр куыд загътам, афтӕмӕй иу чысыл бабыхсын хъӕуы. Рӕстӕг цӕуы мӕ фарн йемӕ хӕссы, мӕ гыццыл нӕ уавӕр куы фӕхуыздӕр уа, уӕд куыд ӕмбӕлы, афтӕ та кусын райдайдзысты. Бузныг. Бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй ӕхсызгон мын у, рӕстӕг нын кӕй рахай кодтат, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныййарджытӕ дӕр кӕд гыццыл ӕрсабыр уаиккой, ӕмӕ уый тыххӕй дӕр ма тыхсой бынтон сӕ сывӕллӕттыл. Ӕмӕ ӕхсызгон мын у, бузныг уын. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бузныг, абон кӕй уыдыстут махимӕ, уый ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.